Then we lost a lot. Because this, I don't want to go. Yeah.